kinakain niya, oh. Tingnan mo, oh. Kinakain niya. Oh, may kitty daw. Ganun lang. Ako ako sa cellphone, nakaganon. Ang kain na raw. Ano gusto mo na gano'n? Ay, wag mong itapon, be, kayo maano. Dirty. Be, ma-dirty. Nakalabas kami. Be, wag kasi madumihan. Nakalabas po kami para mapawisan din kami. Ay, no, baby. Punasan pa yan kay dirty yan. Look at me, I'm flying into the dinosaur. Look at. No, it's not working. Look at. No. Stop it. Mama,